Hola Emanuel, yo soy Alejandro. Casi siempre hago aviones de papel y hoy os voy a enseñar a hacer el Mega Ninja. Primero tenemos que empezar doblando la hoja, así. Después hacemos un triángulo. Así. Así y doblamos así. Ahora abrimos esto así y doblamos así. Abrimos y doblamos así las dos partes. Volteamos y lo doblamos así. Ahora doblamos por la mitad y hacemos las alas así. Y ya está, hemos terminado. Hemos conseguido hacer el Mega Ninja. Ahora vamos a hacer unas pruebas de vuelo.